Tu panggabean sahat ma tong nang tu parhorasan. Jadi on pe mamereng tu tingki sikon situasi dan kondisi tempat. Molo tung pe mangaliat di tempat hita te, hita na mardongan tubu tarlumobi di bagasan hulahula nami. Mauliate di hamu pande nami, nunga dibaen damang pangidoan nami. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok, asa liat hami liat parhorasan, tarlumobi di hami na marhulahula boru marga Sihotang. Baen damang gondang liatliat i. Mauliate ma di hamu pande nami, nunga dioloi damang pangidoan nami. Jadi on pe amangboru nunga hubuat hami tua ni gondang nami, nunga marmulamula hami sahat tu gondang somba, laos sahat tu gondang liat. Boha amangboru, adong sidohononmuna tu hami? Asa husomba hami saluhutna nasa hulahula nami, raja i Sidauruk dohot angka hulahula ni raja i, dohot dongan sahuta, dohot raja ni pamoruonna. Asa ro hami marsomba, baen damang na hombar tusi. dame, sai godang ma pinasuna. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Jadi molo na rohamu manomba-nomba hami raja ni hula-hulamuna. Las situtu rohamuna dipasahat hamu mardongan ringkot sitio soara. Hami pe tong saluhutna nasa hula-hulamu dohot rombongan. Las ma rohanami manjalosa. Asa na songon hata ni situa-tua na mandok. Asa sibuan ma intan tongkin baho di topi ni robean. Horas ma hami raja ni hula-hulamuna na manjalo tu gandana i singkam ni hamuna. Jadi on pe di naung ro raja ni pamoruonta manomba-nomba hita hula-hula na saluhut dohot rombongan. Asa tasabe-sabe raja ni pamoruonta. Boha di hamu hula-hulanami, sisada pangidoan ma hita rajanami. Gabe jala horas anggo di hamu raja ni borunami. Laho manabe-nabe raja ni pamoruonnami ma hami apala di tingki on. Baen damang ma jo gondangna marolop-olop tondingki. Baen damang marolop-olop tondingki. Kasusnya seperti Yesus.